Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre, ar kessú Bangladecór mazé añárar Rohingya ókkol refuji asé dé, refujittún yala manúic ókkol Bangladecór hókumote toiyari gorér hoódde añárar Arkanor mazé larái goitté dhefaçaibolla, éndilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Age aññí Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagi añárar Rohingyare zulúm gorédde híin baade yó, yá militarir torfóttu yó zulúm gorá cúru goijjé dé, éndilla kessú hóbor age hoói felaiyum, fore zaiyóre Bangladecór kemor babote hoiyum. Tóile añárar Arkanor mazé yóttun gura 3 bosór, 4 bosór ódde Mog bagi zinín asé, etará añárar Rohingyare ettorfiya zulúm gorér añáráre norom faiyé buli. Añárattú uggúa héndilla doró gorí tíyaiyóre ham goróiya ná hísabe añáráre Mog bagiye zulúm gorér, Mog bagiré lagai diyé dé óde óde Bormar hókumote. Yar age añárar kessú murubbi ókkole hoóde, Moge militarir áta zulúm gorá báiye, íba uggúa ki hotá? Íba uggúa siyasi lode hotá né? Bormar hókumot, militarir kanun, Mog pablik óile Moge kiyólla militarir añárar Rohingyare zulúm gorá báibo, yián ekkán fácok hotá. Iín Bormar hókumote Mogore sáñt di añárar Rohingyare zulúm gorá báiye dé. Añárattún hé buli be za foredde. Mog hoóde íba bagi, Mog hoóde íba terrorist, Mog hoóde híin de asé uggúa pablik añára onorár dóil. Etará kiyólla militarir sáñt diyóre añárar zulúm gorá báibo, yián bilkúl noó. Bólke onoráttu añárattú huá foredde, Mogor áte añáráre zulúm gorá baade, Bormar hókumot, militarir hókumote. Yián onorá añárattú fottí ekzonttu buzá foribó. Tóile yóttun giyó dé hailla agor din, bicí baror din, Aikka fozzana IDP kemp asé, IDP kempor mazé óde óde militari ókkole héndilla komiti ókkol bani bani diyé, zendilla ze honó kempor mazé refuji ókkolore komiti bani diyé, héd mazi, said mazi, héndilla mazi ókkol zendilla bani diyé, hín IDP kempor mazé yó asé. Bicí baror din IDP kempor mazé militari ókkol zaiyóre hoiyé dé, 2000 manúic diya foribó, yóttu ek háftar bútore militarir mazé larái goríbolla. Yáni Aikkafor mazé ehón Mogor torfóttu héndilla hámla tin sair bar goijjé dé asé. Iínor zam dibolla, mani akka dibolla, dhál banaibolla re Rohingyar fuain, 15 din training dibo. Baade Moge larái goittó zaibo, héçe Rohingyar fuain muúntu di beggún mari felaibo. Héndilla uggúa surot niyalai ehón Bormar hókumote. Tóile iín etará ki yala Mog loiyóre militari loi larái gorédde yián añára onoráttu ki biccác za foribó? Noó. Iín tará uggúa dini dhai mili plan gorí muçe Rohingyar loiyóre larái gorédde. Tará militari zodi ki larái goróiya óile Arkanor mazé Mog bagi hoóde híin zendilla Mog furikká asé, ek háfta táki faribó né? Ekkán hókumote hodún bagiré zodi ki maredde óile urai félai no faribó? Faribó. Mogor tará Bormar hókumote saái táikke dé kiyólla? Moge tó honó Bormare kessú no gorér. Añárattú buzá foredde, Mog bagi zenín asé, étara military re de kessú no gorér, Bormare de kessú no gorér, gorédde hare? Muçe Ruáinggare. Tóile aró Bormar hókumote saádde Ruáingga iín hom thaimor bútore fúrai félabolla. Eén gorí lagai de táikke diya. Zettór mazé yala zaá kessú Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé, 5 lak ottu 6 lak bóli hoó, kessúye 4 lak ottu 5 lak bóli hoó, ze honókkan dóro. Edú maincó Ruáingga iínore tará zettór mazé ya fúrai félai nofarér, Mog bagi ókkole kessú kemot golai félaiyé, kessú rasta hañsat ligiyé goi, eçe, Butidong townor mazé héndilla IDP kemp baindé, boóut dhoilla gorí Ruáingga ókkolore Moge zulúm goré. Tóile Ruáingga tó fúrai nozar goi. Military plan óilde, Bormar hókumotor plan óilde, Ruáinggare ze honó surotoré fúrai félon duniyattún. Faribó né yián? Nofaribó. Añára Ruáingga héddur norom no. Fúrai félai fare de héddur no. Añára Ruáinggattú héndilla elómdar asé, sóiyi báfoya asé, zendilla munafek asé, héndilla sóiyi báfoya asé. Tóile onoráre kulhal mili hoitó saidde, fúra duniyar mazé zedún añár Ruáingga zuban buzó de, añár bái bóin asó, onorá beggúne dua goríba. IDP kemor mazé zenín añára Ruáingga asé, bicí toklifor mazé asé, yíantu 3-4 mac ódde tarár racón diyé bicí homai félaiyé. Ióntu 2 mac age directly bon gorí félail, racon no de. Abar aiyóre age dito de híntun eddók racon der, ibá uggúa óde UNICEF ottu WFP ttu no, ibá ar uggúa department goliyóre héndilla NGO ttún taráre eddók goríre racon der. Ín loi tará honó dhílla duk mehénnot gorí soler, taráttun hána loi duk de duk, faní loi uddúa duk. 1000 hañsahañsi gór miliyóre duwá faik di héen hoilé manúic ínottú faní háito uddún, ek góra faní loi zaile, añára eçé gór asé de ín loi ek góra faní loi zaile 4 gónta 5 gónta boi táka foré. Héndilla mehénnot gorí soler de uddún maincóre yá fúrai félabolla tará plan loi de honnúa. Yá tuáñrattún ei IDP camp ottu 2000 manúic diya foribó ek háftar bútore, beci bar din hoiyé de, yáni aiyédde moómar háftar bútore taráre manúic 2000 diya foribó. Yá har fuain dibo? Héçe tará de asé komiti bainné de, komitittú manúic diya foré de, maiggé de hátu komitittú age de zaiyóre héne góttu dhahañthi gorí manúic loi zaitó goi. Yá tará uggúa plan gorí ki goijjé? Komiti banai diyé. Bolokor mazé boloke boloke 100 gór, 200 gór gorí gorí ekzon ekzon zimmadar gorí diyé. Yá zimmadar ottu manúic diya forer. Yá añára hoódde onorar hañsé aiyé hotá. Yala komiti ze banai diyé dóro mesalor uore hoóidde uggúa ukkúa dóro, 200 góror uggúa zimmadar. Híte zodi ke manúic 100 magi loiyóre diyé héen hoilé yala añára onora manúic ibáre ki hoiyúm? Híte military loi uggúa óiyore añára Ruáingga fúrai félaidde. Añára fottí zone hoói de tabbe, tabbe dhakiyum tare. Añí nize yó hoói, te tabbe añára Ruáingar hañsé zulum goilló. Te yá te no dile tare keén goríbo yían hoói ela. Zodi ke te no di faitto buli, yían añáre IDP camp ottún hoiyé de ekkán report hísabe onoráre sáf gorí buzái di hoóa foribó añáttun. Ó báiyain, yá manúic híbaye zimmadar híbaye zodi ke manúic no dedde óile, 12ta no bazibó hítar, hítare rakíbo né. Ar te hoilé, híte moillo dóro. Híte mori baade yó zodi ke manúic no di faitto na, manúic to no di no faribó. Ar etálla hoódde báiyain, yá añára onoráttu buzí saá foribó de, Aikkafor buli ar Mondu, Butidong, Ratidong, ze honókkan toónor mazé uggúa manúicoré zimmadar bana diyé Moge yátoba military. Yíanor mazé zimmadar ki de nize baze gorédde náki gorá bad de, yíano añáráttu saá foribó. Ar Mogor manúic der ar military manúic der hoódde yíano añáráttu saá foribó de, tar uore ki sif fori dedde náki te directly tabbe gorédde yían añáráttun kéyal gorí saá foribó. Aijja añáre uggúa báiye information de di hé mozin zaile, yá manúic híbaye dáibolla rasta no far. Manúic haré hoói dibo, zaré hoó te manúic no de. Yá muúntu cátta ibá fúraile hondilla óibo de yían Allaye zane. Añár fura Ruáingga zati beggúne dua goríba, hás gorí IDP camp or mazé, Aikkafor mazé IDP camp or mazé zenin añár Ruáingga ókkol asé, etarár zanor hefazotolla. Acá gorór modde onoráre hotá yíanoré buzái faijjóm. Ehón aiyí Bangladecór camp or mazé. Bangladecór camp ottún uggúa murubbi ekkán abas niyalaiyé, hotágan onoráre fúnaiyum. Kiyór babote hotá en hoilé, añára Ruáingga juan fuain ókkolóre loiyala training di Arkanor mazé larái goitté de faraibó de endilla kissú hóbor. Tóile onorá aññí no hoité agottún murubbibar hotágan fúnai felaiyum. Yían fúnile buzí faribá, hítara hondilla plan goijjé de Arkanor mazé manúic ókkol de faraibólla, larái goríbolla. Baade fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyum. Abar hotá híanor juab hísabe onoráre kissú hotá fúnaiyum. Acá gorídde añár fuañra tákiyóre onorá fottí ekzone e murubbi sábbar hotáganoré fúni zaiba buli aññí murubbi sábbar hotágan cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán hóbor emergency. Ar yót tokkar maincólla, alem, mastor, awam beggúnolla ar. Aijja Bangladecór procacone ze kemot ziyót accíl, fottí de asé sorkare mitinot dhakkil alem ókkolore, imam sáb, tura mura sine de alem talem ókkol logiyé hotábattara fúne de, maincóre buzái faribó de eniriya. Alhamdulillah, de asé ede boro kumma giyélam. Sorkare yar agottú uggúa añárar Bangladecór ehón ziba laici ana pancang asé, te Doktor Muhammod Yunus sáb, hás gorí añárar Ruáingalla Caina giyé, Amerika giyé, interposor ainníl, tar baade Bormat giyé, onora bekkúne deikkó. Yá eggúa de asé mehénnot fikir goijjíle, báfa sinta loóille, añára Ruáingaré añára de asé decót Arkan ziyán asé yíanor mazé hotábattar maiddóme kissú lalóc deháiyoré dibollá bicí kucíc gorí sai. Háilla de aijja yían firi giyé goi, bodoli giyé goi, cúndor gorí gour gorí fúinno háriya tákkar manúice. Bormár mazé laicí hókumot asé dé, Min Aung Hlaingor hókumot, ítara zodi kobul goillé yó, Arkanor mazé ziín de asé hókumot gorédde bagi ól asé, eddái asé. Tará bilkúl rozamondi nái, tarár zoriya fosad dhoóñr ói zagói. Ar dóro Arkanor mazé asé dé ítara ó ziín asé, íin ó bagi, añárar yó bagi. Toi Bangladecóttu eddúr honó cókti táile yó kanunor lobor mazé nái dé, añáráre zahéran, añárálla bóli tará larái goríyoré Arkanoré cádon gorí añáráre di nofaré, kabbár lobor mazé ar nái. Toi nái dé keén goríbo nofarér. Yá ítara ekkán lain ar kadar goijjé Bangla sórkare. Ki goijjé bóli hoilé, nozané fán gorí añárálla de asé, muhábbot muhábbot asé, kabbáttun de asé, kabbá kulla sammattún mazé bisar dilé, bisar de asé, mazé hosúri nobazé dé héndilla goríyoré ham goríbolla toiyar óiye. Toiyar óiye dé óito fare háilla furu dui dinor, tin dinor bútore fura kemor mazé fottí mazi ókkolóre ze bolló kotá mazi di, 48 bosóror nise 18 bosóror uore hár ek manúicoré les loi félibou. Yar agottu eçé hoói diyé siyasiye, Bangali manúic ziín de asé dhata gorí racón hár, tarár dhata siyasi ofisor mazé toratorittú toratori gosái dito hoiyé, noóile tarár mustokbel gom noóibo, gorom order diyé. Yar baade añárar héçe aiyó, toi yá tará dui tin dinor bútore, toi sórkar de asé 45 bosóror nise 18 bosóror uore manúic uore les gorí félibou. Nodiyó nofaribá. Tóu ar ziín añára Mohsin modorasa dóri dóriyoré roiyí, bout bosór háiyi, Mohsin modorasa, mohila modorasa, hefzohána, folana eskul, híin de asé dui sarir bútore Bangladecór cónabahini lami ekkor ekkor bondó gorí di félibou, eddur óiye. Toi buzá zadde eçé ke tái nofaribá, ke basíyo nofaribá. Toi dec loite nizor mehénnot fikír loire luwa foredde yían eddur óile buzí zogói, nozai nofaribá. Honíkiye zaiyóre tuáñr górot zai, ar zone aiyóre tuáñr bisar gorí nofaribá, tuñí bisar nódo dóile. Bisar dilé yó dóri nofarér, edduror kanun uithí ai nofarédde. Añárálla bóli yóre de asé Bangladec Bormár loi yóre ducmon boni farer né, Bangladecór ki faida asé? Añárálla bóli yóre de asé Amerikaye, toi ICJ ye, ICC ye, Argentina ye, hókum kanun zendilla asé fúnai di faredde. Añárálla ítara ki larái gorí faribó né? Báiyo, ar e torka manúic buzí logói, tuáñra buzíba, dui ek dinor bútore les gorí félibó. Ki mastor moloi 45 bosóror nise 18 bosóror uore zedún modorasa hefzohána gorór híin beggún bondó gorí di félibó. Yían karet ói giyé goi, onno agor lain loi, egónor de asé lain loiyóre hálot bodoli giyói. Ítalla aijja mitinor mazé buzá giyé, eçé boói táiyoré ar de asé dec loibó de, boói táiyoré dec loi dibó de, boói táito dibó de. Toi híyan de asé bilkúl nuainno, sórkaror lain firi giyói, ítara oinno decót dóri nofaré fán, añáráre bútottu modot dibó de. Zendilla añárar decór mazé dekkí zór bicí óile dhólor faní yó ailé, uottú dhólor faní zar, tolottú zuaror thaimot zuare faní fúli zargói. Héndilla fúla foré. Ítalla onora sóiyi gorí buzógoi, modorasa hefzohána mohsin bondó ói zaibói. Modorasa bondó ói zaibói, honíkka tái nofaré, iskul ó bondó gorí di félibó. Inzur iskul, folanar iskul. Aññí mastor fonná foraidde noné, aññí moulovi sáb fonná foraidde noné, íin ar no haçibó. Armi guñça nize aiyóre, Bangladecór armi nize aiyóre, yían gorí félibó, aijja mitinottu yían buzá giyé. Te hotagán tani tuni buzó, te dur óile de asé, ere basi no faribá. Sórkare tuáñrare no zaitó óile baijja baijja añáre foóñsai dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá án zodi gom no lage óile aró maincé hoibó, uolor levelor moóñc giyé, Mui agottú hoói félom dua, mui zeddúr buijjóm. Mui uggúa gunágar eriya, cóñro buzonnar bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin, zetará añár hóbororé hámic kom fúno, onoráre yala ze hotágan aññí fúnaiyí, yíanor maáni ki buzí faijjó lá? Ze hotágun hoiyé, endilla zodi ki Bangladecór hókumote gorédde héen hoilé cúkuriya. Yián bála hotá. Aññí hotá yián, yíanottún kessú din age, ek cátta age hoóilam. Kessú murubbi ókkolé personal fusár goijjé dé taráre hoiyí. Ar aññí direct endilla video mazé, hóbor mazé hoiyé dé asé. Bangladece endilla ekkán ham gorér Ruáingaré loi, zendilla ham niki añára Ruáingalla faida óibo dé héndilla ham, mogor nogoríbo, goríbo hoódde, zendilla ek bolokottún 100 100 manúic diya foribó, héndilla manúic tuler héen hoilé lak hañsá-hañsí manúic ó hámaká diya foribó, 18 bosóror uore ar 40 bosóror lamar dormiyanor manúicor bútottún. Endilla kessú hotá aññí onoráre eóntun ek cátta age hoóilam. Tóile aziya hotá íba uçí aiccé, giyó de hailla ítara miting zonnó goijjé, híbar mazé hotá ibá fit óiye, zennó niki añára Ruáingaré tará manúic tulí loi Arkanor mazé larái goittó dhefaçaibó, taráre modot goríbolla. Tará yala añáráre hoddúr modot goríbo de yían añár fura Ruáinga zatiye zainnó, zainnó né bazi ól? Zainnó. Añárar Abu Ammar sáfore gereftar goijjé dé, óde óde lalsí ibá ek dhoilla. Aññí nohoóir. Aññí hoilé aññí uggúa gura manúic, aññí hottáren síyasi goróiya. Añár dóil, añár héndilla lakó gunná síyasi gorédde héndilla uggúa manúic, zennó onorá fottí ekzone sinó dé murubbi sáf, murubbi Abu Muájed sáf. Murubbi Abu Muájed sáfe hotá yiánor babute zuab hísabe kessú hotá hoiyé, onorár montú aññí hotágan fúnai diyum. Acá goríyum dé aññí fottí ekzone murubbi Abu Muájed sáfe hotá yiánor zuab ki hoiyé dé yían fúni zaiba buli. Añára Ruáingattún endilla fúnibar zorurot, hás gorí ARSA sóudar ókkolottún, ARSA tonzimor mazé zedún fous ókkol asó, onoráttu fúnor nan beci zorurot. Acá gorí dé onorá fúni zaiba buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Kolonai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli ore. Yiántu 6 minit 3 second voice message, yiánor mutallek de aññí uddú ekkán hotá hoiyí. Yar baade añárar murubbi ókkol, añárar Moulana sáb tará hás gorí de asé, fúinne nizam mari roiyé, rait diye háli. Onorár buzó maze hondilla er ziníccán hoiyé yó na. Borma hotár maze ekkán word hoó de, အလမ အမှန်ထွက်သည် de. အပြန်အလှန် hoilé, ulta sida hoilé, mazóttu sóiyi gán nilai dua. Ekzonor buzá buzá no, ekzonor demak demak no. Ze bái hoiyé, ibá bái ar buzá maze zan nilai, shi hoiyé deri bái, boiçókot giyé hor, degé diyan hoiyé deri. Cúndor za, komore fúnai di bála hotá. Ar buzá maze yiánor maze arekkán zinis, mani, aiyé yián ki zano né? Hafez Ataullah sábore de asé alu diyóre dóri félaiye de. Ibare ende no dóre, iba tor bekubo no. Aiyóre dóre de endilla bekubo no. Zene ein bout dhoilla bout dhoilla butujja hotá soille. Inne añára no hoileyo demage idea lo. Bout dhoilla alu diyóre de asé ibare gereftar goijje de. Te ehón zina baki táki goi hodún añárar, ki nam o, Sheikh Burhan sáb, añárar commander, Ustad Khaled sáb. Te ARSA te hono meeting no zagoi. Ar agottún ar power, ítara agottún ar fight ókkol beci beci gorer, buzón né? Tóile Ataullah sábore dóri bon gorí rakí ítara faida no fa. Ítara faida no fa. Tóile ítara muúmikká ziba step loiye, ARSA re behoilla udde ekkore bekkulla bekkún okpuro gorí dóri felon. Hotá buzón né? Okpuro gorí dóri fella, baki asé de inore, Sheikh Burhan oti loiyóre, Sheikh Khaled oti, Ustad Khaled oti loiyóre, zin asé re, inore be okpuro gorí dóri felai fella. Okpuro gorí ekkore mula hári dóri felai fella buli, ítara uggwá step loi diye be, iba ya. Iba hoódde iba ya. Iba ze hotá hoiye ya, yián, bafo, onek gori bafo buzo. Baki asé de ARSA r commander ókkol, amar ARSA r zimmadar ókkol, inore dóri fella ekkán rasta, yián asan torika. Buijjó né? Kiyólla Rohingya ókkol de bekuf faiye. Hé, ekkena gorí lalsi dile mottor biyañça zagoi. Hotá buzón né? Sheikh Ataullah sábore dóri faijje, Hafez Ataullah sábore dóri félai buli faijje. Baki táki de ine das ki age goijjile Ataullah iyattún aró tara zobordos giya ókkol gorer, ar voice message ókkol amar. Mumkin aró de asé añára ainila ainila gorí de hoór, tóile tarár plan banail de nakam ói giyé goi. Ataullah sábore bon gorí ar hono faida no fa. Baki táki de inde aró beci hótara. Buzón né? Toi ínoré dóribolla bóli ki gorá forer hoilé zinis, tarattú yián báfa forer. Tóile zinis yián ibá ziyán hoór, Bangladecór hókumot no, guñça fura armi uddú zaiyóre kempor maze tará lifoni dibo. Age no goré de yián gorí deháibo. Dehánor mani ARSA re dhake aní dóron. Baki asé de hínoré dhake aní dóron. Buzón né? Ín hono Rohingyare hátiyar dóra dibo de yián bilkul no de hotá. Rohingyar fuaindóre training diyóre hátiyar dibar hodin ebbare kiyamotor agor din to bicár no goijjó. Hín no de hotá né? Hín gorá foribó de hattú hoór né? UN ottú, Rohingyar mamela UN or maze, United Nation ottú. Gabba kulla tamaga luinci council ottú gorá foitto din. Buzón né? Hín ítara gorí faribó de ítara. Lekin musolmane zehetu no goríbo. Te Bangladece amottú yián ore ki gorí zaibo hodin yián ebbare kiyamotor ek din agottú to bicár no de. Hotá buzón né? Hín moksod baki asé de ARSAr zimmadar ókkol, hínoré alu diyóre de asé dóri felon. Hotá buzón né? Ítara durumme nakam óiye, kamiyab no óiye. Buzón né? Ítara aró dhoilla bodhoilla bout kessú ebba, Rohingyare hátiyar diyó deháibo, hoggúa diyó deháibo. Ei ne di diya, ei aiyó ya. E tuáñrare diyum diya, zimmadar ibare diyum diya, Sheikh Burhanore diyum diya. Sheikh Ataullare ehón nelaiyóre de asé, moidan lama diyum diya. Hín ebba deháibo. Kiyólla ítarar átot hín bekkún. Hín bekkún ítarar átot, hotá buzón né? Enti nelai onti golaibo abbar. Bele, mesal hondilla hoór de hoór né? Cíyari gura dóribolla teizzan lagi dibo cíyari gura. Cíyari gura dóribolla teizzan uggúa de dibo cíyari gura. Hotá buzón né? Ar lamba no gorí na bái, ende durumme buzí bóli acá gorí. Ó hókkor jomaatore support goró de bái ain. Ar hókkor jomaator dara ham goró, Allah onorare hefazot gorouk. Ín bekkún plan óiye de onorare tobah de borbad goríbolla. Rohingyar hókkor jomaatore ebbare mulattú mitai dibolla ín plan bekkún, buzón né? Te ehóno zodi buzí no faro de óile, ar zontú buzái diya faro de óile Rohingya koum ebbare, onorare mani borbad goitte ebbare asan, ducmon ókkol ottu hotá buzón né? Ehóno zodi uciyar no de óile, mumkin tobahi borbadi dekíba deri, azadi no dekíba. Mumkin Rohingyar tobahi borbadi dekíba deri, buzón né? Te ehón óile komse kom uciyar zogói. Cukran, assalamu alaikum, Allah hefazot gorouk. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya, hás gorí video lamba óile, onora eddúr foijjonto fúni aiccó de óile, añí ar ek minit aní hotá hoi. Kintu añí kissúdin age hoilam, añára, añár hóbor yián zodi ke ARSA tonzimor bútoror ze honíkiye fúnodde óile, ó añár báiyain ókkol, añí hoitó lagiyum de, añárattún héndilla Arkan no laibo. Añárattún héndilla Arkan no laibo, añárattún héndilla modot no laibo. Zodi ke zodi añárar Arkanore Bangladece manúic diyóre Arkan azad gorí der héen hoilé añárar Ataullah sábor áte gorá faito. Yala añárattú buzí lowa foredde, tará zedún politik goríbo gorók, ín añárar ARSA tonzim ibá fúraibolla gorédde. Cék Burhán sábore hoiyúm, Ustad Hálek sábore hoiyúm, onora añára fura Ruáingga zatilla bóli ar honó uggúa military force añárar ARSAr bútottún zai zodi ke moijjó goi héen hoilé, zai zodi ke gaa dóra diyo héen hoilé, yián fúl fúl aññí nize hoóidde tuáñrar hosúri. Añárattú héndilla Arkan no laibo, tuáñra añárar Ataullah sábore Bangladecór mazé gereftar gorí félai de yián tullóti, añára fura Ruáingga, 70 lak Ruáingga asé de héntun 60 lak Ruáinggar gúm haram ói giyé goi. Ar abbas zodi ke tuáñrar bútottu honó uggúar commander leader zaiyóre dóra diyo héen hoilé, añára fura koumore tuáñra maijjó de suri. Aññí uggúa gura manúic hísabe fura ARSA tonzimor bútore e hotágan hoitó saiyum de. Añárar ARSA tonzimor bútottu zodi ke uggúa gurattú gura force dóri, entú Cék Burhán foijjonto zafán, honó uggúa manúic zodi ke Ruáinggare basaibólla Bangladec zaiyóre dóra diye héen hoilé, Bangladecóttu force aníbolla zai dóra diye héen hoilé, aññí buzíyum de, tuáñra ARSAr torfóttun añára fura Ruáingga zatire fúrai felódde. Añárattú héndilla Arkan no laibo báiyain. Bangladecór modot no laibo. Añára ítarar modot no laibo, añára hítarar modot loi dec azad no goijjum. Allah añárare eddin furusot dibo de, hedin añárar dec añára azad gorí faille faijjum, no faille endilla zindigi bosón añára bacá tákiyum. Acá gorí modde onora buzí faijjó. Añár hotá eddúr mui fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor video re só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.